Good morning first grade. Good morning يا أول. How are you يا miss? Are you okay? Are you fine يا أول؟ Okay أول خلينا نكمل المراجعة مع بعض. Okay يلا let's start على ال workbook. Okay miss، نبدأ مع بعض في ال workbook. Read and complete. بدنا نكمل الجمل بالفراغات اللي عندي هون، كلمات موجودة عندي هون. Okay، I can sing. I can't climb. You hot. Yes I am. Yes I am. حكيت لك I am، معناته رح أسأل فيها عن سؤال إيش؟ لما يكون جملة فيها I am رح أسأل فيها عن سؤال إيش؟ إذا متذكرين are، إيش رح يكون فيها عندي السؤال؟ are. إذا yes I am شو رح يكون الجواب عند are you hot؟ أنت شوبان. Yes. Are you hot? Yes I am. He tall. He is small. He small، tall، he small. إيش رح تكون الإجابة؟ يلا يا miss. He isn't tall. He isn't لأنه نفي. I 7. شو بحكي؟ I'm 7. اختصرها اللي هي اختصارا لإيش؟ كلمة am، متذكرينها انتو صح؟ This is my mom. That your mom. This is my، هاي أمي. That your mom. إيش رح تحكي؟ The again. يلا يلا يا miss. That's your mom. We sad. We're happy. We what? We aren't. احنا مش زعلانين. We are happy. Okay كمل مع بعض. هون بيحكي لنا reading، look، read and circle، وبدنا نحط دائرة. Okay اول بدنا نطلع عندك على ال pictures، بدنا نحل مع بعض. They are ولا aren't happy؟ شو مالهم؟ They are happy. The boy can ولا can't jump؟ طلع على ال boy، طلع عندك على ال boy. The boy can، can ولا can't؟ يستطيع. الدائرة وين؟ على can. Mom is small ولا tall؟ إيش مالها mom؟ هيها tall. برافو. I can see 7 ولا 8 flowers؟ تعال نعد ال flowers مع بعض. 1 2 3 4 5 6 7 8. Again 8. نحط بال circle what على 8. The boy is ولا isn't cold؟ إيش معنى ال boy؟ Is ولا isn't؟ Isn't إنه إيش لابس؟ هاي طلع لي look at the picture. Isn't cold، مش شوبان. Okay هلا look and read، write yes or no. There's one example. في عندك في المثال Grandpa isn't hot. هو مش شوبان. Yes. نبدأ مع بعض. The boy can catch a ball. ال boy قدر يمسك ال ball. Catch a ball. Yes ولا no? No. The girl can kick a ball. ال girl kick the ball. هي شاتت الكرة. Yes. هي ركلت الكرة. Good. Dad is thirsty. طلع عليه. Dad is thirsty. Thirsty? No. هاي بياكل. Mom and dad are sad. هم زعلانين. Sad. طلع على ال pictures. Sad هم. Yes ولا no? No. The girl is happy. البنت سعيدة. Good. Yes. Okay ننتقل مع بعض هون. Okay read and complete. نكمل جمل. Small, kick, skirt, sister, kitten, jump. Hello, what's your name? Hi, I'm Tim. This is my sister. Her name is Molly. Hello, Molly. What's that? إيش هاد؟ مين هاي؟ That's her. هاي مين؟ Her؟ شو مالها؟ قطتها her kitten. It's and cute. إيش مالها القطة؟ It's small. and cute. Look, it can. إيش بتقدر تعمل هاي القطة؟ It can jump. بتقدر تقفز jump. Can it تقدر إيش؟ Can it kick the ball؟ بتقدر هي مثلا تعمل تركيل الكرة؟ No, it can't. And it of balls. إيش مالها؟ إيش بتعمل في ال ball؟ هي بتخاف. Scare. تخاف من مين؟ من ال ball. هون هذا هون عندك ال homework، الواجب. بدك تحكي عن your friend. What's his name or her? How old is your friend? كم عمره؟ What can your friend do? شو بيعمل؟ What can't your friend do? أشياء إيش مالهم يا أول؟ ما بيقدر يعملها. ماشي يا miss؟ هاي إيش مالها علينا؟ واجب. إيش مالها يا أول؟ واجب. عندك أي استفسار أول، أي إشي ابعت لي عشان إن شاء الله رح أحدد لك موعد الامتحان. ماشي أول؟ يعطيك ألف عافية يا miss. Goodbye.